Алампаҕа сыһыаран абалапааттары сэҥээрэр Валентина Семенова хааһахтан хостоон эрэр курдук умсугута суккуллар кэпсээнинэн ким да кутун тутуон тутар. Алампа сыгана күннээх да күөнэхтээх да күннэригэр киниэхэ өрүү өйөбүл буолбут саха биир бастакы этнограба Петр Бонифатьевич Слепцов туһунан кинигэ буолуох боччум материал архыыптарга лөскөччү харалла сытарын бэлиэтиир. Санкт-Петербурга наукалар академияларыгар эмиэ кини наһаа улахан архыыба сытар. Кини былаана били Анаабырга баран экспедицияҕа сыртаа хаатынга диэн. Онно эмиэ дьахай үлэһит киһи буоллаа дии. Ол кини наһаа элбэх хаартыскалара, уруһуйдара уонна оттон бэлиэтэммиттэрэ онно эмиэ сыталлар. Аҕыс оҕолоох балапааттартан хаан тардар киэҥ сиринэн тарҕаһан олорор биир төрүттээх дьон бу күн ыраахтан-чугастан мустан бэйэ-бэйэлэрин кытта билистилэр, саха омук олоҕор сүҥкэн суолталаах суолу-ииһи хаалларбыт өбүгэлэрин туһунан сэргэх кэпсэтиини төрүттэстилэр. Дириҥ билиини туохтаан билэн барыахпыт буоллаҕа дии. Сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар кэпсээн тэхпитинэн дьэ сыдьааннарбыт быстыспакка бэйэ-бэйэлэрин билсиһэ туруохтара буоллаҕа дии. Кэлбит дьон балапааттар ааттарын үйэтитэр үлэни сүрүннүүргэ, кэнчээри ыччакка бэлэх уунан баай ис хоһоонноох элбэх хаартыскалаах дьоһун кинигэни бэлэмнээн таһаарар туһунан этиини өйөөтүлэр. Маны сэргэ балапааттар олохторугар өйдөбүнньүк бэлиэни көҕүлээн туруортарбыт Николай Попов өссө биир хамсааһыҥҥа ылсыбыт. Георгий Петрович биһим эктиэлиибит адьас Бонапартар дьиэлэрин Чөркөөххө дьон бэйэтин эпохатыгар, бэйэтин историятыгар бииргэ алтыспыт дьоннорун кытта онно дьиэлэр-уоттарын кытта туруоруохпут. Архыыбы да аймахтар, доҕоттор, краеведтар, музейдар бары түмэн онно бэлэхтиир гына бэлэмнэнин диэн көрдөһүүлээхпит. Баай балапааттар сыдьааннара бу курдук уруккуну ахтар, кэскиллээҕи кэпсэтэр, өссө да кэҥиир-тэнийэр чинчилээх көрсүһүүнү иилээтилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ,